ʻOutou tō te mau motu tātou tō Tahiti nei, ʻia ora na, e māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau upoʻo parau o tā tātou veʻa. ʻUa haruhia mai te taureʻareʻa tei faʻatere i te hōʻē mūtoʻi a te hau i muri aʻe tōna tāpeʻaraʻahia nō te tau hiʻopoʻaraʻa, ʻua haruhia mai ʻoia i te ārea nō te hora 5 i Paʻea. I te pae o te ea, tē faʻahanahanahia nei te hepetoma nō te hōroʻa i te ūtiti māmā. Tano maitaʻi, tē vai nei teie rēni niuniu rū nō te tauturu hoʻi ra iā ʻoutou e te mau metua vahine. ʻUa iritihia te faʻanahoraʻa Tahiti Fashion Week i nāpō nei, ʻōroʻa taʻa ʻē i teie matahiti, inaha hoʻi, ʻōmuahia te reira nā roto i te hōʻē ʻāruʻi teataraʻa i Papeʻete, tumu parau hopeʻa ia o tā tātou veʻa. E ʻōmuaraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, hoʻi roa mai na tātou i niʻa i te fifi i tupu, muri aʻe te hōʻē hiʻopoʻaraʻa a te mau mūtoʻi a te hau inanahi nei i Papeʻete, e faʻahaʻamanaʻoraʻa hōʻē mūtoʻi a te hau tei tarihia i niʻa i te hōʻē ātearaʻa e 50 mētera, e te hōʻē taureʻareʻa faʻahoro pereʻoʻo tei ʻore i auraro i te hiʻopoʻaraʻa. I au te mau parau ʻāpī i tae mai i roto i tō mātou nei rima i teie taime nei, ʻua haruhia mai teie taʻata i te ārea nō te hora 5 i te ʻoire nō Paʻea. Hoʻi roa mai na tātou i niʻa i te pūʻohuraʻa o teie faʻanahoraʻa, o teie ʻohipa, o teie fifi, mai roto mai iā Jessica Doucet, e tae noa atu iā Naya Bennett. Tei ʻō nei hora 3 e te ʻāfa i te ahiahi, teie ʻati te tupuraʻa. Nā roto i te hōʻē hiʻopoʻaraʻa a te mau mūtoʻi, ʻua tāpeʻahia hōʻē pereʻoʻo. Haʻamārū aʻenei te taʻata faʻahoro i tāna pereʻoʻo, tiʻa atu ai te mūtoʻi i mua i teie pereʻoʻo. Aʻenei te taʻata i tāna pereʻoʻo, tāpeʻa atu ra te mūtoʻi i te pereʻoʻo, tāverehia atu ai ʻōna i niʻa e 50 mētera i te ātea. Le collègue a juste évité le... ʻUa ʻape tō mātou hoa i te pereʻoʻo ʻeiaha ʻōna ʻia faʻaūhia, mea nā reira ʻōna te tāvereraʻahia i niʻa 50 mētera te ātea. ʻUa pahure maitaʻi tōna ʻāvae e tōna rima i te pae ʻaui. Te pae ʻau o te feruriraʻa ra, mea fifi roa nōna e te mau hoa mūtoʻi. ʻAuaʻe ʻoiʻoi noa te mau hoa mūtoʻi i te tāpaʻoraʻa te nūmera o te pereʻoʻo, horo atu ai te nūmera nā roto i te rātio i te tahi atu mau hoa, e nā reira i te haʻamataraʻa te mau māʻimiraʻa. À la recherche de l'individu, hein. Nā roto i tāna tere, ʻua faʻaoti atu ra te taʻata faʻahoro e tomo i roto i teie aroā, faʻaruʻe atu ra ʻōna i tāna pereʻoʻo, nā raro atu ai i te haere, nā roto rā i te mau mātini tāviri hōhoʻa o teie nei aroā, ʻua ʻitehia e mea nāhea teie taʻata i te haereraʻa atu. Nous sommes très, très en colère. Très, je tiens à le souligner. E riri rahi tō mātou i teie mahana i mua i teie ʻohipa ʻiʻino i tupu i ō tātou nei, i Pōrīnetia nei. ʻUa pēpē roa tō mātou hoa. ʻAhani ʻaita, nehenehe atoʻa teie taʻata e faʻaū i te hōʻē metua tāne ʻaore rā, hōʻē metua vahine e tāna mau tamariʻi. Inaha, ʻua tupu te reira i te mahana 3 i te ahiahi, ʻaita e haʻapiʻiraʻa, e mea rahi atoʻa te taʻata e hahaere nei i te ʻoire i taua taime ra. Il n'y a pas d'école où tout le monde se promène dans la ville. Nā roto i te tītorotororaʻa a te mau mūtoʻi, ʻua ʻitehia e tei ʻō nei teie taʻata i rave i teie ʻohipa ʻino i te moʻeraʻa, mai te peu ʻua pāpū ia rātou ē ʻo vai mau teie taʻata, tē tīaʻi nei rā rātou ē ʻia topa mai te tahi utuʻa teimaha i niʻa iāna, inaha, inanahi noa, nā roto faʻahou i te hōʻē hiʻopoʻaraʻa a te mau mūtoʻi i te pae purōmu, hōʻē taʻata tei ʻore faʻahou i faʻaroʻo i te mau faʻaueraʻa a te mau mūtoʻi, ʻua hinaʻaro ʻoia e haʻamoʻe mā te faʻaū roa i te tahi pereʻoʻo a te mau mūtoʻi. Terā faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu nei au iā tātou, ʻua haruhia mai teie taureʻareʻa i te ārea nō te hora 5 i te ʻoire nō Paʻea. E mai Paʻea, tere roa tātou i Mahina, mua i te fifi o te maraʻaraʻa o te miti, te tauiuiraʻa o te reva, ʻaore ia te pūai o te vaveʻa, ʻua tupu te tahi rururaʻa i rotopū i te ʻoire, te mau ʻaivānaʻa, te tahi mau ʻaivānaʻa ʻihi, e te huiraʻatira nō Matavai, te fā e ʻimi ai i te tahi rāveʻa nō te tauturu i te huiraʻatira i mua i te pauraʻa o te pae tahatai. Tauhiti Toniwa Musan e ʻo Thomas Chabrol tei fāfā atu i te ʻohipa nō tātou ʻa hiʻo mai. I teie poʻipoʻi, rahi te taʻata e noho ra i Matavai tei fārereihia i te mau ʻaivānaʻa ʻimi ʻihi taʻata. Te tuhaʻa tōtiare o te tītorotororaʻa, tē ravehia ra i te piha ʻohipa a te ʻoire nō Mahina. Mai te peu ē e hōhoʻa tā te taʻata e fāriʻi mātou, tā mātou rā e hinaʻaro ra, tō rātou oraraʻa, e te mea tā rātou i ʻite i terā ra tau i teie ʻōʻoʻa. Rahi te mau matahiapo tei tāpapa mai i teie fārereiraʻa, tē peʻapeʻa nei rā rātou, ʻaita rātou i ʻite e aha te fenua tā rātou e vaiiho i tā rātou mau tamariʻi. ʻĀrea matahiti 70 ra te tuhaʻa nō Matavai i te faʻaearaʻahia e te taʻata. I teie mahana, 60 i niʻa i te hānere o te pae miti tei ʻī i te mau paturaʻa. ʻEi pārururaʻa iho ā i te mau nohoraʻa i mua i te pūai o te mau ʻare, nō ʻApatoʻerau mai. ʻĀreʻa nō te mau nohoraʻa i roto riʻi i te paturaʻahia, ʻua faʻaoti, e vaiiho te nātura ʻia rave i tāna ʻohipa. Tenemos precisão vague, eh? Taumaro pi, nī ro i te miti roto te fare, nā reira mātou pauro, pauro mātou e faʻaea petati, eh? Nā reira rāpae, prina, eh? Tae rā mai te veʻena. ʻUa parari haʻapaʻaʻinaraʻa nucléaire Namur. E aha tāna i ʻite i raro nei? ʻAita ia te māʻohi i haʻapaʻo faʻahou i te parau. Nō teie tuatāpaparaʻa i iritihia i te ʻōmuaraʻa o te matahiti, ʻua piʻi atoʻa te taiete Créocéan i te mau ʻaivānaʻa paturaʻa nō Taratoni, ʻia ʻāmui i te piha paturaʻa e faʻanahonahoraʻa fenua nō Pōrīnetia, nō te hōroʻa i te tahi hōhoʻa o teie pae tātahi i roto i nā 30 matahiti e haerehia atu nei. Et on compare, E hiʻo mātou i te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻatano i te ʻohipa a te nātura nā roto i te vaiihoraʻa te ʻaihere ʻia tupu, e te ʻimiraʻa i te rāveʻa nō te mau nohoraʻa e ʻua patu te pae tātahi. E tuhaʻa rahi tā te mau ʻaivānaʻa ʻimi ʻihi taʻata e rave ra. E hope te tītorotororaʻa i te ʻāvaʻe ʻēperēra i muri nei, hōroʻa atu ai te taiete Créocéan i tāna hiʻoraʻa o te pae miti nō Matavai e te mau rāveʻa pāruru i te hau fenua, Raʻiroa, Hao, Ana, Makemo, Manihi e Fakarava, tē fānaʻo atoʻa teie mau hiʻopoʻaraʻa faufaʻa, ei pārururaʻa i te māʻohi i mua i te ahu o te paraneta e te pauraʻa o te one. Te tahi atoʻa tumu parau nā tātou, ʻua iritihia te rururaʻa Cyberfenua i niʻa i te mau rāveʻa nō teie tau, faʻanahoraʻa faʻatupuhia i te aoraʻi o te peretiteniraʻa, te pārururaʻa i te nātura i ō tātou nei, te fāia o teie rururaʻa, mua i te totoaraʻa roro uira, rave rahi mau taiete nō te fenua nei tei fifi, te tumu atoʻa ia rātou e ʻāmui atu i roto i teie faʻanahoraʻa nō te tītau i te tahi mau pāhonoraʻa. Faʻaroʻo mai rā tātou te manaʻo o Bertrand Hersan, peretiteni teie nō te pū pārururaʻa uira a CLUSIR, hurihia mai e Sam Teinaore. Les missions du CLUSIR, c'est de promouvoir, de sensibiliser l'ensemble des Te fā o te tāʻatiraʻa CLUSIR, ʻoia hoʻi ʻia haʻafaufaʻahia te mau taiete, te mau pū ʻohiparaʻa i te mau taʻata, e tiʻa e tauturu i te fenua nei nō te pāruru i te mau ʻohipa tiʻa ʻore e ʻōrure hau atoʻa, e tiʻa i tupu i niʻa i te natirara. Pinepine teie mau tau i te mau ʻohipa tiʻa ʻore e tupu i niʻa i te natirara, e tiʻa e haʻafifi i te taʻata tātaʻitahi. Faʻahepohia tātou teie mahana e pāruru maitaʻi ia tātou i te pae o te natirara e te mau mātini roro uira. Pour faire vraiment un système résilient et à perdurer dans l'activité, dans les structures. E hei faʻahaʻamanaʻoraʻa atoʻa ia tātou i te pae o te ea, e hepetoma teie nō te hōroʻa i te ʻūtītī māmā, faʻanahoraʻa faʻahanahanahia mai te 13 tae atu i te 19 nō ʻAtopa. Tei pāpū, ʻa hōʻē matahiti teie nei ʻua haʻamauhia te hōʻē rēni niuniu rū nō te mau metua vahine e ani nei te tauturu i Pōrīnetia nei, muri mai i te fānauraʻa tē ʻitehia ra 87% o te mau vahine e hōroʻa nei i tō rātou tītī i niʻa i te ārea 15 mahana noa, te mea e tano e haʻapāpū, teie mai rā te pūʻohuraʻa hau atu a Jeanne Tinorua e ʻo Nicolas Pérez. ʻIa ora na, māuruuru tītī māmā à l'écoute. Te 89, 60, ʻaore vaʻu, ʻaore, ʻaore, e nūmera niuniu teie vai matara noa i te mau mahana atoʻa, mai te hora 8 i te poʻipoʻi tae atu i te hora 8 i te pō, haʻapaʻohia e te mau mero nō te tāʻatiraʻa Te Ū o te Ora. Mai tōna haʻamauraʻahia ʻa hōʻē matahiti teie nei, 127 rahiraʻa niuniu ʻo tei haruharuhia. Comme la ligne. I te mea hoʻi ē, e mea ʻāpī roa te haʻamauraʻahia teie nūmera niuniu. Hōʻē ʻaore rā e piti niuniu ʻo tē haruharuhia i te mau mahana tātaʻitahi. Teie nei rā, e faʻaea maoro mātou i niʻa i te niuniu, 30 haere atu i te 45 minuti te maoro nō te pāhono e tāmarū i te metua vahine. Et la problématique. Nāhea i te faʻaʻore i te hōroʻaraʻa i te ū māmā nō te mau vahine e hoʻi i niʻa i te ʻohipa, e aha te tumu i iti ai te tahe o te ū māmā, e aha te mau rāveʻa nō te rapaʻau i te mau ʻāfaʻafa e tupu mai i niʻa i te ʻoata, ʻua rau te mau uiraʻa tā teie mau vahine haʻafānau e fāriʻi i te mau mahana atoʻa. E noa atu teie mau uiuiraʻa, te ū māmā, teie te māʻa maitaʻi roa aʻe nō te ea o te ʻaiū fānau ʻāpī. Ça crée un lien. Nā mua roa, tē vai ra terā tāʻamuraʻa i rotopū iāʻu e ʻo Pēpē. Te mea i tūraʻi iāʻu i te hōroʻa i te tītī māmā, auaʻe tei roto noa vau i te tau faʻafaʻaearaʻa ʻohipa. Nehenehe ia vau e tāmau i te hōroʻa i te ū māmā, maha ʻāvaʻe noa tō Pēpē. Hau roa atu, mea maitaʻi roa te ū māmā nō te ea o Pēpē, e mea faufaʻa roa. Et en plus, ça s'est super bien passé. Alors, on a un bon taux. Mea maitaʻi roa te nūmera o te mau metua vahine e hōroʻa nei i te tītī māmā. 87 i niʻa i te hānere i roto i nā 15 mahana mātāmua o te fānauraʻa, i muri mai e topa teie nūmera i te faito 15 toma. Tā mātou ia fā e ia tauturu i te mau vahine e tāfifi nei nō te hōroʻa i te tītī māmā, ʻia ʻore rātou e faʻaruʻe i te hōroʻa i te ū māmā. Garder un bon chiffre, en fait. Nō te hepetoma o te ū māmā, rau te mau faʻanahoraʻa o tei tārenahia, mai te 13, tae atu i te 19 nō ʻĀtopa. E mai Pereʻa, tere roa tātou i te fare Tauhiti Nui, ʻua iritihia te 25raʻa o te faʻaʻiteʻiteraʻa puta nō te fenua nei, noa atu te pūai o te ua, ʻua tae iho ā te mau piahi haʻapiʻiraʻa nō te fānaʻo i te mau parau atoʻa i niʻa i te pāpaʻiraʻa, ʻaore ia te taiʻoraʻa puta. ʻO tā Laure Philibert i tāviri mai nō tātou, tātararaʻa a Sam Tainaore. Et waouh, ça m'impressionne vraiment. Soit c'est cher, soit on n'a pas vraiment le temps pour aller acheter. Donc du coup, ouais, je préfère lire dessus mon téléphone ou dessus mon ordinateur. Rau huru manaʻo te mau tamariʻi o teie tau i niʻa i te mau puta pāpaʻi, mea au aʻe te mau tamariʻi i te niuniu ʻāfaʻifaʻi nō te taiʻoraʻa i te mau puta i te tahi atu pae, tē vai noa te tahi mau tamariʻi e hoʻo i te mau puta nō te taiʻoraʻa i te fare Tauhiti Nui nei, e tiʻa te feiā mātaʻitaʻi e fārerei i te feiā pāpaʻi puta nō te ʻaitauiraʻa, tē vai atoʻa ra te mau faʻanahoraʻa nō te faʻanahoraʻa te mau tamariʻi ʻāpī i te taiʻoraʻa puta, auaʻe atoʻa te mau haʻapiʻi tamariʻi i tāpaʻo i tā rātou mau piha haʻapiʻiraʻa nō te haere mai i teie faʻaʻiteʻiteraʻa puta. J'espère. Tē tiʻaturi nei au e, eʻita teie mau tamariʻi i faʻahepohia e haere mai i teie faʻaʻiteʻiteraʻa. I te ʻōmuaraʻa o te vauvauraʻa manaʻo nō teie poʻipoʻi, eʻita te reo o te mau tamariʻi e matara ʻōhie noa. Teie rā, ʻia haʻamata anaʻe hōʻē i te parauparau, ʻua ʻāpeʻe atoʻa mai te tahi mau tamariʻi, e mea au roa teie mau ʻaitauiraʻa, mea faʻahiahia roa. Te fifi i teie mahana, eʻita mātou e faʻaitoito maitaʻi ia rātou ʻia taiʻo e ʻia pāpaʻi atoʻa i te mau puta. Te ʻohipa e ʻite pinepine i teie mau tau, te mau tamariʻi e ʻōperepere nei te mau hōhoʻa i niʻa i te natirara. E ʻere i te ʻohipa ʻōhie ʻia faʻataiʻohia rātou. Pour grandir. Maha mahana i faʻataʻahia nō teie faʻaʻiteʻiteraʻa, 25 matahiti te faʻatupuraʻa te reira, tē ʻanaʻanatae noa te tāʻatiraʻa nainairaʻa puta nō te fenua, te tahi fifi e ʻitehia tau matahiti teie nei, tē ʻūʻana noa te mau ʻapi natirara e ʻōpere i te mau tuhaʻa puta, mā te ʻore e ʻōfau i te feiā i pāpaʻi. Terā haʻatāpapa atu i te faʻanahoraʻa i te peho nō Toʻatā. Te tahi atoʻa faʻanahoraʻa nā tātou tei iritihia i napō nei, te 11raʻa o te faʻanahoraʻa Tahiti Fashion Week, nō te ʻōroʻa ʻāvariraʻa ʻua faʻatupuhia te hōʻē haʻapurororaʻa hōhoʻa mai te ʻōmuaraʻa o teie faʻanahoraʻa tae mai i teie mahana nei, rahi te taʻata i tāpapa atu, taime atoʻa rā i reira te mau pōtiʻi māʻitihia nō te tataʻuraʻa porotēraʻa ʻahu e pūharahia i mua i te huiraʻatira. Hotuariʻi Colombani te mau haʻapāpūraʻa. E ʻāruʻi hanahana tei tupu i napō nei i te fare teata Liberty nō Papeʻete nei, nō teie matahiti ʻua taui te huru o te ʻāruʻi iritiraʻa i te 11raʻa o te Tahiti Fashion Week, ʻāruʻi faʻahiahia mau nō te feiā ʻaunihi ʻahu e te mau taʻata atoʻa. Haere mai vau ia mātou i teie faʻanahoraʻa, Fashion Week. ʻUa ʻite riʻi vau parau tamahine ʻāpī, nehenehe roa. ʻUa haʻamata teie ʻāruʻi iritiraʻa mai te pataraʻa i te hōʻē hōhoʻa tāviri, tei faʻahiti i te ʻāʻamu nō teie tataʻuraʻa mai te mau matahiti i maʻiri, e tae roa atu i teie mahana, e nō te haʻafaufaʻa atoʻa i te feiā rahuʻa nō te fenua nei. Ce documentaire, en fait, c'est pour... E hōhoʻa teie nō te faʻaʻite e aha mau na teie nei faʻanahoraʻa Tahiti Fashion Week. E tupu te reira i te fenua nei, rāveʻa nō te haʻafaufaʻa i te mau rahuʻa atoʻa e rohi nei i roto i te parau nō te faʻaauraʻa ʻahu, te hāmaniraʻa faʻaunauna, e tae noa atu i te tataʻuraʻa purotu. Très légère et très humoristique. C'est une très, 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 très belle promotion pour la... E hōhoʻa faʻahiahia mau teie nō te faʻatianiraʻa ia Pōrīnetia i te ara, e faʻaʻite nei te reira te ʻunaʻuna o tō tātou fenua. De Tahiti et ses îles. C'est vraiment génial. I muri iho nō te taime mātāmua, ʻua porote te mau pōtiʻi nō teie matahiti, i rotopū i te mau taʻata, ʻohipa maere roa teie e te faʻahiahia. ʻAita, e ʻohipa maitaʻi roa tāʻu i teie pō, ā. Mau taʻata tē faʻaʻite mai tā rātou mau ʻahu, mau tauihaʻa, ā. ʻĀpiri mai e te mau poroti tā tātou, te mau porotu, ʻaita hope nehenehe, ā. ʻUa manuia te ʻohipa nō te ʻāruʻi mātāmua a te Tahiti Fashion Week, nā te reira ïa e hōroʻa ia tātou i te fāito nō te mau ʻāruʻi e haere mai nei. Terā hoʻi mā, e nā te atoʻa parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, ananahi nā Jantino Rua e rauti mai tā tātou mau veʻa hopeʻa hepetoma, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, e taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te mau hōhoʻa nō te hōʻē nemera ʻo tei ʻitehia i roto i te tai nō te fenua, nō Rikitea. Fārerei ā tātou ā pō, Monirē, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na.